Presisi adalah kunci dalam maintenance mesin. Sebelum terbang lebih jauh, setiap detail wajib dipastikan sempurna. Lihat fleksibilitasnya. Ini adalah boreskop Olympus E-Plex. Mata digital kita untuk menembus sudut tersempit di dalam engine. Setiap gerakan joystick harus responsif, memastikan sensor visual siap menangkap. Kondisi komponen internal dengan ketajaman tingkat tinggi. Cek selesai. Alat siap, inspeksi dimulai. Karena dalam dunia mekanik, tidak ada ruang bagi sekecil apapun kesalahan.